Spirit, and may you guide us with your Holy Spirit. May our minds and our hearts be at your feet. May we be able to understand and help us to have clarity. In you to illuminate the light that which you have shared with us, and the presentations that have been done by your children, may they all come back to remembrance. And Lord, may we be able to connect the pieces of the puzzles together. And Lord, may our self die, and may you live in us. And Lord, may we seek repentance above all things. And let your will be done in our lives today and forevermore. We thank you now in Jesus' name. Amen. Greetings once again. Ngiyanibingelela bazalwane. I hope you're all doing good and you have had a wonderful camp. Ah, ngiyathemba nonke ni kahle nokuthi sesibe necamp elihle sonke. And you have been you managed to follow the presentations that have been done by different teachers. Ah, ngiyethemba sikwazile ukulandela izifundo ebezisenziwa ngabantu abafundisayo. Because I have seen and I believe that they are just a puzzle that are matching up together. Sengibonile ukuthi zonke izifundo ziyahlangana ndawonye kuba into eyodwa. As you have seen with Erica, as she has been presenting, and the twin and Gracious and Doreen and Victor. Njengoba sibonile u-Erica efundisa noLetwin noDoreen noVictor noGracious. So we need to be able to bring together these pieces of the puzzles together. Kufanele sikwazi ukuletha ingxenye zalezo zifundo sizilethe ndawonye kube into eyodwa. And be able to see how God has been leading us. Sikwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu usiqhuba kanjani. So going just to bring to remembrance what we have been doing. Ukuthi sikhumbuzane nje into ebese siyenza. What I have been trying to show us, or what my presentation was about on Friday. Ukuthi ngichaze nje ukuthi bengifundisa ngani, ukuthi isifundo sami besingani ngoLwesihlanu. I have been trying to, what the subject of my study, or the theme of my study, is actually tracing the dragon power. Isihloko sesifundo sami ukubuka or ukuchaza ukulandelela i-dragon power. So we have been tracing the dragon power. So what we started with is to look at the war which was in heaven. Esaqala ngakho ukubuka impi esuka ezulwini. And we can be able to see that in heaven there was war between Christ, Jesus and Lucifer. Siyakwazi ukubona ukuthi ezulwini kwaba khona impi phakathi kaKristu noSathane. And what I can be able to say is that it was the war of two governments. Engakusho ukuthi kwakuyimpi yemibuso emibili. Because Lucifer wanted to establish his own government. Ngoba uLucifer wayefuna ukubeka wakhe umbuso. And then they had their own government. Bese ngapha uNkulunkulu yena wayenombuso wakhe vele. So you have this war that is taking place. It's about which government it's going to be in place. Kunalempi-ke eqhubekayo ngokuthi wuphi umbuso ozoba yiwona oholayo ozoba khona lapha ezulwini. Since one, we know that Satan is an archangel, so he's always going to be accusing God. Siyazi ukuthi uSathane kwakuyile ngilosi ephakeme kakhulu eduze noNkulunkulu. So waye accuse uNkulunkulu. We can be able to see that Lucifer is actually speaking badly about God's government. So Lucifer is going to bring an alternative government. ULucifer yena wayekhuluma kabi ngalo mbuso kaNkulunkulu. Yingakho wayeseletha lo omnye umbuso omunye. So that people, they can be able to choose which government, or the angels, they can choose which government are they going to be following. Ukwenzela ukuthi ingilosi zikwazi ukukhetha ukuthi iwuphi lo mbuso abazawulandela. So you can be able to see that in heaven. Siyakwazi ukubona lokho ezulwini. And that war is brought down to earth. And le mpi yalethwa la phansi lapha emhlabeni. We went to the book of Testimonies to Ministers 3 8.2. Sihambe encwadini kaDade kaWhite u-Testimonies Volume 8. Testimonies to Ministers 38.2. Oh, Testimonies to Ministers 38.2, incwadi kaDade kaWhite le ebekwayo. And we saw that kings and rulers and governors, they actually constitute the dragon power. Sale sabona-ke ukuthi amakhosi nembuso nabaholi ibona abayile dragon power. And that's actually a civil power or a state power. Letwin? Umbuso ubuholi bezwe yeah. Yeah, so we can be able to see that the dragon power is actually a state power. Siyakwazi ukubona ukuthi lo mbuso kaDrago ungubuholi bezwe. And we can be able to see that it is not the multitudes or the majority of the people, it's those people who are actually selected to be in this post. Akusiyibona abahlali bezwe, but kuyi lo ubuholi bezwe labo obuphezulu. So we are going to see that throughout the history coming to the end of the world. So lokhu sizobona suke emandulo kuze kufike ekupheleni komhlaba. So the first kingdom to be established on earth. Umbuso wokuqala ukubekwa lapha emhlabeni. It was done by Nimrod, the grandson of Noah. Wabekwa nguNimrod, umzukulu kaNoah. And we see Nimrod being mentioned as a great mighty hunter before the Lord. Sibona uNimrod esaziwa njengomzingeli omkhulu. And we read a quote on Friday that was mentioning Nimrod as the first person to establish this rule of that is actually against God. Safunda ngolwesihlanu ukuthi uNimrod kwakunguyena wokuqala ukubeka umthetho ophikisana noNkulunkulu. It's not like you don't have other like There were governments that were in allegiance with God, if I can put it like that. Yayikhona imibuso eyayihambisana noNkulunkulu. But you have the first one that is actually in opposition to God. Kodwa siba nalo wokuqala okaNimrodi oyiyona ongahambisani nokaNkulunkulu. And then we see that it does not acknowledge a higher power. They see the state as the ruler. That's Nimrod. Lo mbuso kaNimrodi awuvumi ukuthi kukhona ongaphezulu kwalo mbuso, usho ukuthi wona yiwona ophezulu. And we see that they put the state in the place of God. Umbuso lo kaNimrod ufaka ubuholi bezwe phezu kaNkulunkulu. So that's what you are going to be seeing throughout this history. So yikho lokho esizokubona kuwo lo mlando njengoba uqhubeka. You're going to see with different people that have been mentioned. Sizobona ngabantu abahlukene esizobasho or abashiwo. And we can be able to see that actually we are speaking about a state power led by an individual who sees themselves as this supreme being. So sobona ukuthi sobe sikhuluma ngombuso wasemhlabeni oholwa ngumuntu ozibona ephakeme kakhulu. So it is then when you come to Egypt, when we speak about Pharaoh, Masibuka i-Egypt, masikhuluma ngoFaro, Pharaoh sees himself as in the place of God, along with the state power he's having. uFaro uzibona esendaweni kaNkulunkulu kulo mbuso anawo or awuphethe. And we can see that Ezekiel chapter 29, verse 3, it speaks about Pharaoh as the great dragon. Siyabona ku-Hezekiah chapter 39 ekhuluma ngoFaro njengodrago. 3. So it is with these other states that are going to be coming after when we speak about Babylon, Medo-Persia, and Greece. So kuyafana nale mibuso elandelayo masikhuluma ngeBabylon, Medo-Persia neGreece, nayo yenza njenga lo mbuso kaFaro. So we have the first person mentioned as Nimrod. Sina lo oqala umbuso ngulo kaNimrod. So we are going to have this same mindset perpetuated or continuing in other generations by different people. So le ndlela yokucabanga siyayibona iqhubekela kwezizukulwane ezilandelayo. So if we can understand Nimrod, Uma singam understanda uNimrod, that he was not only the mighty hunter of animals, ukuthi wayenguyena kuphela umzingeli omkhulu wezilwane, but he was also the persecutor of God's people. Wanguyena kuphela umzingeli wezilwane, kodwa waye futhi waye engumzingeli ombulali wabantu bakaNkulunkulu. We need to go back to the story of Nimrod to be able to understand These histories that are going to come. Ake kufuneka sibuyele kumlando kaNimrod ukuze si-understand le mlando elandelayo. So if the beginning declares the end, If isiqalo sichaza isiphetho, the first biblical kingdom that was established by Nimrod umbuso wokuqala owabekwa nguNimrod, we need to go to the last kingdom or the last state that which is going to be established by whoever and see similarities. Kuyofuneka sibuye ngapha esiphethelweni, sibuke sifananise le mbuso emibili, yokuqala nokugcina. Because we understand the end, it's been declared at the beginning. Because siyaqonda ukuthi isiphetho sichazwa or sikhona lapho ekuqaleni or siyavezwa. So when we get to the history of Christ, the male child, Masifika kumlando kaKristu oyindodana, and you can be able to see that Revelation chapter 12, verse 3, 12, verse 2, it speaks about this dragon that wanted to destroy this male child. Masibuka uRevelation 12 verse 2, ekhuluma ngalombuso kaDrago ofuna ukubulala indodana. So a friend of mine corrected me last time, saying that it was not Caesar who actually wanted to kill Christ, Jesus, when he was born. Umngani wami wangiqondisa ukuthi akusiyena uCaesar owayefuna ukubulala uJesu ngesikhathi makazalwa. And we went back and then I looked at the verse, and then it's Matthew chapter 2, verse 3. It says that it was Herod that actually was the person who sent out the soldiers to kill the child. Ngasala ngabuyela eBhayibhelini, ngathola lapho ku-Matthew 2 verse 3 ukuthi nguHerod owayefuna ukubulala uKristu, nguyena wathumela amasoja ukuthi ayombulala. So I wanted to also correct that. So bengithanda ukuthi ngiqondise lokho. And we spoke about Revelation chapter 12, I think it's verse 1 and 2. Sikhulume ngesambulo 12 verse 2. It speaks about the woman who was clothed with the sun. Ikhuluma ngomfazi owayembethe ilanga. Who's having the moon under the feet. Omi phezu kwenyanga. And she's got 12 stars. Unenkanyezi eziyi-12. She Apha wants to ekhanda. be killed. She wants to be killed by this dragon. Naye ufuna ukubulawa ngulo mbuso kaDrago. So we said that the woman represents a church. Sithe owesifazana umele ibandla. And then in that chapter, it says that this woman, she was to be about to bring forth a child. Kulesahluko kuyachaza ukuthi lo mfazi wayesozeletha indodana. So we saw that it was the time period when Christ was to be born in 4 BC. Masichaza ke siyabona ukuthi kwakuyisikhathi lapho uKristu wayesozozalwa ngomnyaka ka-4 BC. And then I tried to illustrate according to the book Daniel and Revelation. Ngizamile ukuchaza ngisebenzisa incwadi kaDaniel and Revelation. It describes the moon as the Old Testament. Ichaza inyanga njengeTestamente lelidala. And then the sun as the New Testament. Bese ilanga njengeTestamente elisha. So when you go to parables, to the natural, Masi siya kuma parables sibuka indalo or sibuka indalo. The moon actually it's a reflection of the sun. It borrows the light from the sun. Ngokwendalo inyanga ithola ukukhanya elangeni. And therefore you can be able to see that the light of the sun is much brighter than that one of the moon. So siyakwazi ukubona lo ukuthi ukukhanya kwelanga kungaphezulu okudlula kwenyanga. And you can be able to see that actually the Old Testament borrowed the light from the New Testament. So masichaza siyabona ukuthi iTestament leli dala which one borrowed what? The Old Testament borrowed the light from the New Testament. So masichaza lo mfanekiso welanga nenyanga siyakwazi ukubona ukuthi iTestament elidala laboleka ukukhanya kuTestament elisha. You have all the things that are pointing to the New Testament. KuTestament elidala sinakho konke okukhomba kuTestament elisha. You have the type meeting the antitype. Sinakho okungumfuziselo okuhlangana nokuyikhona ungqo. Yes, so you can be able to see the picture of Revelation chapter 12 being displayed. So siyakwazi ukubona lo mbuso kaRevelation 12 ubekiwe lapho. So there's a lot that which we can be able to glean from this, and there's a lot that we can be able to pull apart and speak about it. Kuningi esingakwazi ukuthola kulo mfanekiso. But because of the study line which we are doing, it's about tracing the history of the dragon power. But lesi sifundo esinaso sona sizama ukulandelela umbuso kaDrago. So we can be able to see now when you get here, there's a woman being introduced. So masifika lapho ku Revelation 12 sithola umfazi kunomfazi esimvezelwayo. We can be able to see now it speaks about the dragon being wanting to kill the child. Ekhuluma ngalombuso kaDrago ofuna ukubulala indodana. And then once it fails on killing the child, it's going to move its attention to the woman. So lo mbuso mawuhluleka ukubulala umntwana uzodlulela ekuzameni manje ukubulala lo wesifazane. So you can be able to see that the dragon fails to killing the male child. So siyabona ukuthi lo mbuso uhluleka ukubulala lo mntwana wendodana. And then it's going to move its attention to whom? To wanting to kill the woman. So bese yadlulela manje ekutheni ibulale lo wesifazane. So let's go to the book of Revelation chapter 12 verse 13. Masiyene encwadini kaRevelation 12:18. In Revelation 13, it says that the dragon, okay. So it says, when the dragon saw that he was cast in unto the earth, he persecuted the woman which brought forth the man-child. Anginayo incwadi. Oh, okay. So let me just read it and then just summarize it. And then verse 14, it says, to the woman were given two wings of a great eagle, that she might fly into the wilderness, into her place, where she is nourished for a time and times and half a times from the face of the serpent. And the serpent, verse 15, and the serpent cast out of his mouth water as a flood after the woman, that he might cause her to be carried away of the flood, or to be killed by the flood. So what we see in Revelation chapter 12, verse 13 to 15. Esikubona lapho encwadini ka-Revelation 12, verse 13 to 15. It says that the dragon is going to begin to persecute the woman, like I said. Ichaza ukuthi udrago uzozama ukubulala lo. And then in verse 14, it says that the woman was given two wings so that she can be able to fly away, to escape. Ku-verse 14 iyachaza ukuthi owesifazana waphiwa amaphiko ukuthi ekwazi ukubaleka. And she had a place prepared for her in the wilderness. Bese kwakukhona indawo eyayilungiselwe yena lapho enkangala. And in this place, she was going to be there for a time and times and half a time. Kule ndawo wayezohlala khona for isikhathi nengxenye yesikhathi, izikhathi ezimbili nengxenye yesikhathi. So we understand that to being the 1260 period. And lokho siyakuqonda ukuthi isikhathi lesi se-1260. Where the woman is actually in this wilderness where she's actually been nourished. Lapho wesifazana ese enkangala lapho awondliwa khona. And all this was in to help her against the serpent. Lokho kwakuwukumsiza ukuthi akwazi ukukhuseleka from a serpent. The serpent meaning the dragon. Okay, userpent echaza ukuthi udrago. Yayisikhusela kudrago. So in verse 15, Verse 15. It says that this serpent, this dragon, actually cast out water out of his mouth. Liyachaza ukuthi udrago wakhipha amanzi ngomlomo. And the purpose of this was actually to kill this woman. Lokho wayesenzela ukuthi akwazi ukubulala lo wesifazane. We understand during the 1260 that the church or this woman endured severe persecutions. Siya understand ukuthi ngalesi sikhathi se 1260 owesifazana okuyibandla yahlukumeza kakhulu. We understand that it is during this fifth kingdom. Siyaqonda ukuthi kungumbuso wesihlanu lowo. So We can be able to see that the dragon is just it's pursuing or after this woman. Siyabona ukuthi lo mbuso or lo drago iya uzama ukubulala lo wesifazane. Yes. So when you go to verse 16, Uverse 16. Or before I read verse 16, let's go to great controversy. Oh, ngaphambi kokuba ngifunde uverse 16, ngicela ukuthi siye encwadini ka-Great Controversy. So we are going to go to the book GC 88 680, paragraph 1. Sizoya le ncwadini u-Great Controversy le eka 88 ku, is it 806.1? Yeah, 8. It's 6, it's GC 88680.1. Yeah, sizoya encwadini le ebethiwe. Okay, so can anybody read it for us, please? Besicela kube khona ozosifundela yona. Hello? Thato, ngicela i-quotation futhi. It's GC 88 680.2, paragraph 1. Okay. I have, but I don't know if people cannot see it. Does it start by saying in the 12th chapter of Revelation, we have a symbol, a great red dragon. Is it that one? But it came a time. No, it doesn't say that. It just talks about the dragon. I should go to but there's came a time. Okay, I see it. Can I read? Yes, please, you can. Okay. But there came a time when paganism in the Roman Empire fell before the advancing form of Christianity. Then, as stated on page 54, paganism had great place to the papacy. The dragon had given to the beast his power and his seat and great authority. That is, Satan then began to work through the papacy, just as he had formerly worked through paganism. Papacy is not represented by the dragon because it is necessary to introduce another symbol in order to show the change in the form of the opposition of God. Previous to the rise of papacy, all opposition to the law of God had been in the form of paganism. God had been openly defied, but from that time the opposition was carried on under the guise of professed allegiance to him. The papacy, however, was no less the instrument of Satan than the pagan Rome. For all the power, the seat, and the authority of the papacy were given to it by the dragon. And so, although the Pope professes that the pagan of Christ, he is in reality the vicegerent of what's that word? Yeah, of the Antichrist. You can quickly search it and then stop me once you have found it quickly. Okay. But I think it's a representative. It's near being the representative. He professed to being the representative of Christ, but actually he was a representative of Satan. So the quote says, thanks, Tina. Oh. Training? Yeah, it is representative. I was looking at the definition. It's more of a representative. Okay. Thanks a lot, Mtaseka. Twin? Yeah, but that. Okay, so this quote says. So let's see if Kapuno City. You have a period of, you have the Roman Empire. Sinalombuso wamaRoma. And then you have a time period when it comes to Christianity. And then bese kuba khona lapho isikhathi uguqulela enkolweni. So you have paganism this side. So sinalombuso we-pagan. And then you have Christianity this side. Bese siba nesiKrestu ngapha. Yes, so you have Christianity this side. So, okay. So another thing, oh, yes. Wrong, but then, so you have paganism and Christianity. Okay, so ngapha sine paganism, ngapha sine Christianity. And then it says that paganism, when you look at what we have been tracing, you have the state power, that which was in opposition to God. It was under paganism. Okay, lokho sikulandela chaza ukuthi besinombuso obuphikisana noNkulunkulu oyi-paganism. Which who were they worshiping? They were worshiping idols. Oh, lo mbuso wawukhonza izithixo. And now when you come to this time period, it morphs into something else. It changes into something else. So masesibika ngapha ehlangothini lo-Christianity, lo mbuso uyashintsha uba ngenye into. Now you no longer have this state, which is a pagan state, worshiping idols. So asisenawo lo mbuso okhonza ithixo. But now you are going to have Christianity. You are going to have a new form now where you have a power that claims to be the follower of Christ, but being in opposite of Christ. Okay, asisenawo lo mbuso obukhonza izithixo, sesiba nalo mbuso osukholelwa kuNkulunkulu, but ngesikhathi esifanayo uphikisana noNkulunkulu. So it says that the dragon gave seat to the papacy. So siyavezelwa lapho ukuthi uDrago wanikeza isihlalo kuPapa. So we see that Satan is going to begin to work through the papacy. So we're going to see that through the papacy. Sorry, Ubukata, I don't know if it's my network. I didn't hear. Okay, so what I was saying is that we can be able to see that Satan is no longer working through paganism, but is going to work through Christianity using the papacy. Ebengichaza ukuthi uSathane akasasebenzisi lo mbuso kaDrago, kodwa ususebenzisa lo mbuso kaPapacy. So it says that when the papacy was given power, authority, and the seat. Siyachazelwa lapho ukuthi uPapacy waphiwa amandla, nesihlalo negunya. And Ellen White says that the papacy is not the dragon. And udade kaWhite uyasichazela ukuthi uPapacy akusiyona uDrago, ngemibuso ehlukene. The papacy is a representation of a church. IPapacy imele ibandla. And it's going to be riding what? The state. Igibele or iphezu kombuso or iphiwa amandla ngombuso. And you're going to be able to see that you have this church-state relationship. And siyabona ukuthi sinalo budlelwane phakathi kwenkolo nombuso wezwe. So we understand that the state power is actually the dragon. Siyaqonda ukuthi umbuso lo state umele uDrago. What they have done, they just said, "Okay, you can take the reins, thina, we will just be used by you." So into uDrago ayenzileyo ukuthi ithe kuPapa, "Wena hamba phambili, kube nguyena obonakalayo ohola phambili, thina sisabe sikusekela ngapha." So you are going to have, like, for example, when you go back to this time period of Nimrod, Masibuyele kulesikhathi saka Nimrod. When you go back to Nimrod in the place of the papacy, Masibuyela kulombuso kaNimrod endaweni kaPapacy, you're going to see that Nimrod under paganism, because they were idol worshippers. Siyabona ukuthi ngalesikhathi sika Nimrod babe kwakukhonzwa izithixo. And Nimrod, all at the same time, they are actually what? The state power. Ngesikhathi esifanayo kuyilo buholi basemhlabeni. So they are actually, paganism is riding the state power. Le ukukhonza iy'thixo yikhona okuhamba, oh yeah, okubuswa or kungaphezu kwalo mbuso wasemhlabeni. Because Nimrod can be able to stand up and say, "I'm God, you can worship me." Ngoba uNimrod uyakwazi ukuphakama asho ukuthi mina nginguNkulunkulu, ningangikhonza. Actually, that's what he said. He said he was seeking all people to make allegiance to him, to worship him. Yikhona vele okuchazayo ukuthi wayetshela abantu ukuthi mabamkhonze yena. So that's what you are going to see in this quotation. Ah, yikho esikutholayo kulesi isiqaphuno esisifundileyo. But I just want us to go down to paragraph 3 of the very same book. Bengithanda siyehle siye kule paragraph yesithathu. As we are still searching, Mase sayibheka le paragraph. Just to remind us that you have in this time period, this paganism is opposed to God. Just ukuba sikhumbuzane ukuthi le i-paganism ilwisana noNkulunkulu, or ayihambisani noNkulunkulu. And when you come under this guise of Christianity, it's going to be opposite to God, even though it claims to be in the side of God or to represent God. Namase sibuya ngapha kule Christianity, nayo ayihambisani noNkulunkulu, nangoba yona izithi yona iyahambisana naye. So the quotation that which we are going to be reading says, the first persecuting power. Are we all there? Sifikile kuleyo paragraph ebethwayo echaza ethi first persecuting power. Can someone please read it for us? Sicela kube khona ozosifundela yona. Hello? Okay. Oh, so let me just quickly type it on the Zoom platform. So it's GC. I should have done this a long time ago. Old age is creeping up. Thank you. Yes. Thank you so much, my friend. So, this is how we are going to be breaking it into three parts. Sizoyichaza ngale ndlela. So I'm going to be paraphrasing the quote as I'm busy in the board. Ngizozama ukuyichaza nje kafushane le paragraph ebesiyifunda lapha ebhodini. So it says that you have the first persecuting power being represented by the dragon. So ithi sinalo mbuso wokuqala ozingela abantu bakaNkulunkulu ingu-dragon, lo mbuso ngu-dragon. Under the guise of heathenism. Ngaphansi kwe? Kwe-heathenism, heathens. Oh, ngaphansi kwabahedeni. And they were in open defiance or open rebellion against God. Babe hlubukile kuNkulunkulu ngendlela egqamile kakhulu. And these people, they professed open allegiance to Satan. And laba bantu bebavela obala ukuthi bona basehlangothini likaSathane. That's what you see under this period. Yikho lokho esikutholayo kuleso sikhathi isigaba sokuqala lesi asichazayo lapha ebhodini. And we can say that we have Nimrod as the picture, the person who's the picture of that time period. Siyabona la ukuthi uNimrod unguyena umfanekiso ngqo for owaleso sikhathi. So we see that in the first persecuting power. So siyabona ukuthi lo mbuso o persecutayo yiwona wokuqala lo we-heathenism owama-heathen. And what we can be able to see under the second persecuting power is Bese lo mbuso wesibili ohlukumezayo. It says that the dragon actually masked its spirit under the guise of Christianity. Iyachaza ukuthi umbuso kaDrago wazifihla wazibeka ngathi uyinkolo le ya Christianity. So they are not like in this time, they are not in open, they don't show that open allegiance to Satan. Lo mbuso we-Christianity lo uchazayo manje awuzibekanga esidlangalaleni njengalo kaDrago ukuthi wona awuhambisani noNkulunkulu. They are just putting Christianity as a guise, but where else they are actually in the side of Satan. So isale yabeka ubuKristu or iChristianity kwangathi iyona nto abayikholelwayo kodwa ebeni bengayihambisani nayo. Where else it's just the dragon persecuting power. Ekubeni kungumbuso kaDrago oyena obulalayo. So when you get to the third persecuting power. Masifike embusweni lo wesithathu o persecutayo. There's something different about it. Akunento ehlukile ngalo mbuso wesithathu. Because first of all, it seems as it looks like a lamb beast. Ekuqaleni ibukeka ngathi iyimvu lombuso. Ubukeka ngathi uyimvu or umfanekiso nje yeah. Because it says that all the traces of the dragon are actually absent. They are not there. Mawubuka lo mbuso lo wesithathu, awunawo impawu zikaDrago. It appears as this lamb like beast. Ibukeka njengombuso olunge njengemvu. The problem is when it begins to speak. But inkinga iba khona uma iseqala ukukhuluma. Because it speaks as a dragon. Ngoba ikhuluma or ukhuluma njengodrago lo mbuso wesithathu. It speaks just like the first and the second persecuting power. Ikhuluma ngokufana ngendlela efanayo njengalo mbuso wokuqala nowesibili. It says that it shows to be of the same family as the two persecuting power. Ibonisa ukuthi ngumndeni ofanayo njengale mbuso emibili esiyiqambile. Because of how it actually speaks. Ngenxa yale ndlela ekhuluma ngayo. But when you see it nje on the surface, like how it's actually dressed, you're not going to see anything. You're just going to see, oh, this is a lamb. Mawuyibhekisisa ngaphandle ngendlela edalwe ngayo, uzothi yo yimvu ezilungele. But the problem is when it begins to speak, it's going to be what? It's going to speak like they are the family of the other dragons. But inkinga esekutheni la uma iseyikhuluma, izokhuluma ngendlela efanayo njengale yembuso kaDrago. Are we still together so far, dear friends? Singabe sisasonke bangani? Yes. Okay. So, you keep this in mind. Ngicela sikubeke emqondweni wethu lokho. Let's just quickly go back to the line that which we were tracing of the dragon power. Ngicela sibuyele kumgqalo ongaphezulu siwulandela lo umbuso kaDrago. So I'm just going to attach this to this. Ngizohlanganisa le migqa emibili, lo ongaphezulu nalo ongaphansi. I think already people have already attached them. Ngiyacabanga ukuthi vele sesivele sazihlanganisela thina. Because I believe this is the second persecuting power. Ngoba ngiyakholelwa ukuthi lo ngumbuso wesibili opersecutayo. This is the first persecuting power. Lo mbuso kaDrago ngapha umbuso wokuqala opersecutayo. So now when you come to 1798, Mawuza ngalo nyaka u-1798, there's something different that is happening. Kukhona okwahlukile okwenzekayo lapho. We have this lamb-like beast. Sinale umbuso obuya ngathi yimvu. Okay, so let's go to the book of Revelation. Ngicela siye encwadini kaSambulo. Can I just have 10 minutes, please? Because I see my time is up. Bengicela nje imizuzu elishumi. Ngiyabona ukuthi isikhathi sami sesihambile. So it says, when you go to Revelation 12, verse 16 and 17. Masiya le ncwadini ebethwayo, Revelation 12, i-verse 15 and 16. It says, verse 16 says, "And the earth helped the woman, and the earth opened her mouth and swallowed up the flood which the dragon cast out of his mouth." So what we see in verse 16 of Revelation 12 Esikutholayo ku-verse 16 encwadini kaSambulo 12. If you remember previously in verse 15, it said that the serpent spewed water out of his mouth. Masingakhumbula kule verse engaphambili, uverse 15, ithe lo mbuso kaDrago isale yakhupha amanzi ngomlomo. And the purpose of it was actually to kill the woman. And isizathu sokuba yenze loo nto bekuthi ibulale owesifazane. But something else came to the aid of the woman to help the woman. But kukhona usizo oluvelileyo ukusiza lo wesifazane. In verse 16, it says the earth helped the woman. Uverse 16 uyasichazela ukuthi umhlaba usize lo wesifazane. And it swallowed up this water that which was going to kill the woman, which is the persecutions which were going to kill the woman. Umhlaba waginya lamanzi uDrago wakhiphile, lawo manzi ebezobulala abantu baka ubulala lo wesifazane. And we understand the water, we will just say that it's a representation of the persecutions that were going on during the 1260. So amanzi masiwachaza amele ukuhlukumezeka, ukubulalwa, lokho kwakusenzeka ngalesikhathi sika 1260. So 1798, when the sixth kingdom rises, Ngo-1798 mawumbuso lo wesithupha uvela, it helped the woman, wasiza lo wesifazane, which is the church. It helped the church of God. Wesifazana emele ibandla, so lo mbuso wasiza ibandla likaNkulunkulu. So we understand the sixth kingdom helped the woman to swallow the water. So umbuso lo wesithupha wasiza owesifazane ukugwinya lawo manzi. So we can be able to see that the sixth and the seventh kingdom are actually there. So siyakhona ukubona lapho ukuthi umbuso lo wesithathu, wesithupha nesikhombisa ukhona. Because remember that the dragon, who is the dragon focusing on? Because asikhumbuleni lapho ukuthi lo mbuso kaDrago vele uhloseni. The purpose of the dragon is actually to kill the woman. Umbuso lo kaDrago uhlose ukuthi ubulale lo wesifazane. And it followed the woman where the woman was actually going. And lo mbuso ubulandelela lo wesifazana kuyo yonke le ndawo eyakhona. You can see it by the earth and the water. The earth, it's a representation of the sixth kingdom. Siyakubona lo emfanisweni womhlaba namanzi. Umhlaba umele umbuso wesithupha. But you can be able to see that the water that the dragon spewed, actually it's where in the land on this earth, new earth. So siyabona lapho ukuthi la manzi akhafulwe nguDrago aye lapho emhlabeni okungumbuso lo wes-six. So you can see that where the woman is, the dragon also is there. So siyabona ukuthi lapho wesifazane akhona noDrago naye uyalandela uba khona. Because it wants to kill or to persecute this church. Ngoba vele uhlose ukuthi abulale ibandla lowesifazane. That's why when you get to Revelation 7, verse 17, it says that the dragon was wroth with the woman. Yikho masifika ku-Revelation 17 ithi uDrago wayenolaka kakhulu ngalo wesifazane. So verse 17, it says that the woman, the dragon went to make war even with the remnant of the woman. Masifika ku-verse 17 iyachaza ukuthi uDrago wahamba walwisana nensala or nenzalo yalomfazi. Which are the people who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Okungabantu abagcina imithetho kaNkulunkulu njalo benobufakazi bukaNkulunkulu. So in short, So ngamanye amazwi you can be able to see that the seventh kingdom siyakwazi ukubona ukuthi lo mbuso wesikhombisa it's been suppressed by the sixth kingdom. Beyincindezelwe ngumbuso wesithupha. Because this seventh kingdom Because ngoba lo mbuso we-7 it's just like the fifth kingdom. Uyafana ngqo nalo mbuso wesihlanu. So it could not do anything because of the sixth kingdom. So lo mbuso wesikhombisa ubungakwazi ukwenza lutho ngenxa yokuncindezelwa ngulo mbuso wesithupha. Up until a point when it comes to speak now. So incindezelo kuze kufike lesikhathini lapho lo mbuso ukwazi ukukhuluma. Where it's which the history in which we are currently in. Okungumlando lo okuyisikhathi lapho esiphila ngaso. Esiphila kuso. And you have different presenters between Gracious and Erica. They were touching on that subject of the seventh kingdom. Sinaba presenters abahlukile uGracious, Erica noLethwini basale bathinta ngalo mbuso wesikhombisa. Showing that it is the persecuting power. Okubonisayo ukuthi kungumbuso lo ohlakazayo. The third persecuting power. Umbuso lo wesithathu lo ohlakazayo. So there's a lot that I wanted to share, but for now, because of time, people are hungry. I'm not going to continue. Kuningi ebengithanda ukwabelana nani, kodwa ngenxa yesikhathi nabantu sebelambile, angeke ngikwazi ukuqhubeka. So because of isikhathi vele sinomona, I'm sorry, we will just have to hold it here. So I hope you have managed to understand what I was tracing through. Ngiyathemba nikwazile ukubona lokho ebengizama ukuchaza. That it is actually the state power, which is a representation of the dragon. It equals to the dragon. Ukuthi umbuso yemhlaba yiyo le emele udrago. So you need to be able to trace it through to the end of time. And kufuneka sikwazi ukulandelela lapho eqala khona until kufike lesikhathi sokuphela. And probably if I can get a lesson maybe in future, I will just complete this study. Mangingathola ithuba lokufundisa ngaphambilini, ngizozama ukuqedelela lesi sifundo. So that we can be able to see, to put all these symbols into their right places. Ukwenzela ukuthi sikwazi ukubeka le mfanekiso endaweni efanele. Is there any question? Khona imibuzo? Okay. Okay, thanks a lot. So the question is, So umbuzo uthi in Revelation chapter 17, Sambulo 17 it says that the woman rides the beast. Ithi owesifazana ungaphezu kwe-beast. And I'm saying actually the state power is the dragon. Bese mina ngithi umbuso wezwe umele uDrago. So are these two things the same? So ingabe umbuso kaDrago nebeast kuyinto efanayo? I will say yes and no, but I'll say most, yes, I'll just say yes and no. Impendulo yami ithi yebo, futhi cha. Because Ngoba? I wanted to look at that on my. It's a lesson that I wanted to look at as well. Bekuyisifundo nami ebengithanda ukusibheka. But hello? Okay. Yes. All right. So ikhempu esale yabakhona eSwitzerland? U-Elder Pamindo useqalile ukuthi abukisise indlela esiqonda ngayo Revelation 17. Into engathi yakhanga ukuthi akukhona sokubekiwe kulezi zifundo. Ukuthi ngendlela esasiqonda ngayo lesi sahluko, kukhona amaqiniso amaningi. But masibuka ukusuka ngo-1989 kungathi kukhona ebesingakubukisisi kahle. Ngizozama ukuchaza just okuyi-one. Masibeka ukulandelana kwembuso encwadini kaDaniel neRevelation. Siyabona ukuthi uJohn unikeza ukukhanya ngembuso emine leyaqala. Oh, ngiyaxolisa, nguDaniel onikeza ukukhanya ngombuso le emine eyaqala. Masibona ngendlela incwadi le ka-Revelation eqala ngakhona, ibuka emva iphinde lo mbono uRevelation owubekayo ubuka ingemva iphinde ibuke ngaphambili. So le mfanekiso uJohn ayisebenzisayo ukuchaza So lokhu kusenza sizibuze ukuthi uJohn engabe ekhuluma izinto ezifana nalezi ezikaDaniyeli or mhlambe sekhuluma ngokunye okwahlukile. So ngizothi ma ungakubeka nje njengeqiniso uRevelation 12:13 no 17. Singakubeka nje ukuthi yindaba eyi-one, udaba olulodwa lolu, u-12 13 or 17. Into esingayisho nje ukuthi isahluko singabe sibuka ngendlela ehlukile but zonke zoyi-three zikhuluma ngento eyi-one. Angizukuchaza kabanzi but engingakusho ukuthi yini esingayibonanga bukisisanga kahle kuDaniel no-Revelation. U-Elder Phamindla-ke sebeke i-statement esikhangayo kakhulu esichaza ukuthi dragon is the what? Ukuthi lo mbuso kaDrago uyiyo yonke into. And singakwazi ukubuka la kusukisela kuBabylon nembuso elandelayo. And into enhle kakhulu ku-Revelation, yes, Revelation 18. Ingilosi le ezohlulela mayehla ize lapha emhlabeni. Ukwahlulelwa ku le ngilosi yahlulela iBabylon. And lokho kusibusela kuDaniel, uDaniel 2, okuyiwona okubonisayo ukuthi lezi ncwadi zikhuluma ngento efanayo. Bengizama ukwengeza kulo kuthathu akukhulumileyo ukuthi ngempela uDragon noBeast into efanayo, kodwa engakusho ukuthi okwamanje sisendleleni yokubukisisa kahle ukuthi konke lokhu ngabe kuchaza ukuthini. Okay, thank you so much, Milton. Ngiyabonga, Milton. So just to add one point on what Milton has said. Ukwengeza nje iphuzu elilodwa lokhu uMilton akhulumile. When we go back to the fifth kingdom, Masibuyela kulo mbuso wesihlanu, I think you can be able to see here what I have written. Ngiyacabanga ukuthi siyakwazi ukubona lokho engikubhalileyo. Yebo, kuyavela. So the papacy. And the papacy, we are Umbuso told wesihlanu that sinoPapacy. Qhubeka. Yes. So qede. Ya, ube uthe, oh, uPapacy siyabonisa ukuthi We are told that the papacy is not the dragon. Oh, siyatshelwa ukuthi uPapacy akuyena udrago. But it's a different entity that it's actually riding the dragon. Kodwa kungomunye umbuso ohlukile ongaphezu kwadrago. So we can see, we understand it as being a church that is actually riding the seven heads of the nations of the kings. Siqonda ukuthi uPapacy uyibandla elihleli ngaphezu kwamakhanda ayisikhombisa wembuso eyisikhombisa. And we understand that these heads are actually the state powers that have given their power to the papacy. Siyaqonda ukuthi la makhanda ayisikhombisa kuyimibuso eyisikhombisa enikeze amandla wayo kuPapacy. And then the papacy is going to do according to its will. UPapacy yena uzoyenza ngendlela athanda ngayo. So you have the Ongen- papacy plus, you have the papacy plus the state equals the beast. So sino papacy ma okay masihlanganise le mbuso kaPapacy nale imbuso eyisikhombisa kuba ibeast. So you have this ideology or religion or this woman who's going to be riding the dragon, the state. So sinalo nkolelo or inkolo egibele phezu kwale mbuso eyisikhombisa. Because they are going to put their faith, their ideology to dictate the state on how the state should go about. So le papacy izosebenzisa inkolo yayo ukuthi ilawule le mbuso le eyisikhombisa. And obviously it affects the people that are within those nations, those states. And ngempela kunomthelela kulabantu abahlala ngaphansi kwale mbuso. So it is the papacy plus the seven kings that are equals to the beast. So masihlanganisa uPapacy nale mbuso eyisikhombisa kuphuma lo mbuso webeast. So it's the same thing when you come to the seventh kingdom. Into efanayo masiza kulo mbuso wesikhombisa. It's that you have the religion that is going to ride the state, which is going to be equals to. So siba nenkolo ezo lawula umbuso. So the problem is it's time. So we will be able to explore that in our next study. Inkinga nje ukuthi sesishaye isikhathi. Lokhu sizokwazi ukuchaza kabanzi kule thuba esizolithola next time. So that we can be able to compare and contrast the two kingdoms. So that sikwazi ukuqathanisa le mbuso emibili. And be able to see that actually what I have been tracing, it's just the dragon power, the state power. Ukuthi sikwazi ukubona ukuthi lokho ebengizama ukuchaza ngikulandelela ngumbuso kaDrago nje kuphela, umbuso yemhlaba. Which are actually in open rebellion against God. Eyiyona ephikisana ngoNkulunkulu ngendlela esesidlangalaleni ebonakalayo. So when you see Nimrod being in open rebellion in the beginning, So masibona uNimrod ephikisana noNkulunkulu ngendlela esobala, Donald Trump is not in an open rebellion against God. Masiqhathanisa nangapha esiphelweni sibona uDonald Trump naye esekuhlubukeni ngendlela esobala. That is not open. Oh. Okay, masiqhathanisa ngapha ekupheleni sibona uDonald Trump ephikisana ngendlela efihlakele. Because of, remember the two, you have paganism, they are in open rebellion. You have Christianity, they are not in an open rebellion, but they are guising Christianity, they are putting Christianity in front. Oh, ngoba le mbuso emibili iyahlukile. Lo oka Drago uphikisana ngendlela esobala, kodwa lo ngapha uphikisa ngendlela efihlakele. Yes, so I hope it answers the question, but we will try and explore it some other time. Ngiyathemba ukuthi umbuzo uphendulekile, kodwa sozama ukubukisisa ngesinye isikhathi. Is there any other question before we pray? Ngabe ukhona omunye umbuzo ngaphambi kokuba sithandaze? Hello, Themba. Bengithanda ukuthi ngengeze. Okay. Can you repeat that again? Okay. Okay. I think, you know what, let's just put this to hold because of we will have many, will create many confusion for now. I think it must be a separate study we'll be tackling, you see, so that we can be able to dissect it well. Okay, thank you. Yes, Milton. Yes. Yes, that's what he's saying. Okay. I'm not going to comment. I'm not going to give my feedback, but I think it will be nice that we look at the symbologies and then try and bring them together and then see what is what. So I'm not going to comment and say anything for now. Yeah, I won't say yes or no. I'll just say, okay. I don't know what others are saying. Because you just, the thing is, when you venture, it's going to continue again. And it's better if we just do it in a study format. I think sibe ne hour yakhona nje. Singathathi 2 hours now. Ngiyacela. So I think we will just have to look at it in a different study and then be able to put them through and then be able to see. And ezinye izinto I'm not sure yet, especially as the light continues to develop. But the only purpose of my study was to just show the dragon power, it's a state power. And that's what Elder Terry was also just showing, that we need to see that it is the civil power that is persecuting God's people, or that is in open rebellion against God. So that's one side of the story, and then we'll explore other sides of the story. Hayi, sizoqhubeka ngesifundo ngelinye ilanga, kodwa bengizama ukuchaza namhlanje ukuthi le mbuso kaDrago yiwona opersecutayo, yiwona futhi i-state power. Okay. Okay, thank you so much. Can we please pray? We are praying. Our kind and loving God, we thank you in a very special way because of the good things and the bad things that are happening to us. We know the bad things tend to discourage us, but Lord, we pray that may they not, but may they draw us even closer to you. May they increase our faith in you and shape our minds in a heavenward, not earthward. We pray that, Lord, may we continue to surrender and seek for wisdom and understanding from you. May your name be glorified today. and forevermore in the name of Jesus. You know our troubles, you know our heartaches, you know everything about us all. May you meet each and every one of us at our corners and in our needs. And as you have promised us, that you shall provide to us our daily needs. We thank you, Lord, for that promise. We shall hold you to account for that promise. Thank you so much. In Jesus' name, we pray all this. Amen. Amen. Over to you. Tina, over to you. Thank you. Yeah, thank you, Tato. Thank you for the presentation. Thank